Damina sumurung nasian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus, di minggu na pasapulu sadahon dong Trinitatis,on jamita tuhita namarujahan di surat ni Apostel Paulus tuhuria nadong di Rom bidu 10 sada mamuka ayat sada rodi 2a dudutima ayat 20 sia rodi ayat 32 songono mahatana lausta paihutihut mak asa hudok mak tung di bolok kod debatado bangsona daumai ay hala Israel do nangau pinopar ni si Abraham marga Benjamin datung di bolok kod debata bangsona naung tinadanahian ay daan dipatait debata akasi lehon-lehonna nang pajowon nai ay najulu dang sioloy debata hamu manang si pilibigu gabida pota na siniroha hamu anggonwain hinorhon ni naso mangoloi i nasida manang hala Israel songoni mana sida dang pangoloi nasida saunari anggiat sia-sian nang nasida musegani hinorhon ni asiniroha natu hamui ainang di pasahat debatado saluhut natu roha naso mangoloi asa asian namuse saluhutna oras madihita damang dainang dahina holongan di bagasan Tuhan Yesus di bagasan sadarion jidok nagabe topik ni minggu ta saluhut bangso maka muliatehon asinirohan di bata marujaham mai tu surat na pinasahat ni Apostel Paulus tuhuria nadong di Rom ahadona masa di huria Rom jumoloma tasulikiti asa dapota non pangatusion songo dia do tujuan manang maksud surat na pinasahat ni Apostel Paulus tuhuriai namasa di tonga-tonga ni huria Rom adong dua horong na belga na parjolo mai horong Yahudi na paduahon horong non Yahudi manang nasiat dulu ni Yahudi adong mahala Rom adok kalak gorik doho akka siat desa nawel manang targoar mai akka bangso na so pinilit ni debatana julu na diguari mai goyim manang akka bangso sileban laos didok kala Israel kala Yahudi mai akka sipilebegu songo dia pangatusionna adong parasingan molo hala Yahudi nang penaung gabe Kristen da sida na di huria Romi sai dibuat ton da sida do hasomalan ni Yahudion isarana songon marsunat didok da sida ma molo so marsunat dang dapot taluaon dang bangsa na pinilit dang dapot na sida pasu-pasu ala sunat nagabi tadda sada partadda ma nagabi bangso ni debata mangihuton pangatusion ni halak Yahudi di padan Narobi damang dainang laos didokma akka nanon Yahudi manang nasu Yahudi molo naing balua jelas manang selamat ikodoh do nasida mangihuton akka tradisi manaka somalani doho akka pangatusion na padokna jumolo ma masuk dari Yahudi dungi porsea di Kristus baru pedapotak galuaon somonima pangatusion na HP Roma akan non Yahudion didok ma hamu naung terbuang do
so dijakok kamu Kristus. Ipaliti-liti hamudo, dimusuhi hamudo, hapero Tuhani tutonga-tongani bangsomu, dang dijakok kamu, alai dibahek kamu do ganuk nasa akka paraloan, laos ditugu-tugu ma halak rom, manang bangso rom, na manggonggomi, luat Jerusalem hati hai. Dan dapat teluau kamu, hamidona dapat teluaun, ninna halak non Yahudi manang didok akka naro syadisa nawalmi. Damang dainang na hinakolongan di bagasan Tuhan Yesus. Imana niya lusan ni Apostel Paulus di son, asa hudok ma tung di bolok kode batado bangsona daumay. Ay halak Israel donangaw pinopar ni si Abraham marga Benjamin. Jadi dang na dibolok kode bata bangso Israel nang peso dijakon nasida Kristusi. Jadi moloso dijakon Kristus manang dang di tulupi padok ni Kristus dan pitor taklei sada bangso gabe bangso na dibolokon. Ate sarupa don waeng sasahalak nagabe bangso Indonesia alai mangalo tu Indonesia manang patupahon paraloan manang patupahon hasalaan tardok manasida dan bangso Indonesia tardok manasida naso bangso na dinauhon manang na targoar manasida di duru ni Indonesia daw targoar do nasida bangso Indonesia. Bukan berarti ketika kita melakukan satu pelanggaran atau perlawanan terhadap hukum kita menjadi berbeda warga kenegaraan atau berbeda kebangsaan. Manang sahalak Batak naso mangulahon ada na manang naso tarpatupana dope manggaradat tarkuar mai naso Batak tarkuar mai naso patupahon gaduk nasa naso dinggan manang tarkuar mamuse sisegai ganuk nasa habatahoni tau dak kasigaan ni jolma naso mangulahon adat itu tidak bisa dibeli, adat itu tidak bisa digantikan dengan kesalahan-kesalahan. Songoni nang ganuk nasa haluaon nak kaporseaon. Bukan berarti ketika kita salah, berdosa, melawan gabe asing, manang dan diasii, manang nasoniasian, manang dibolokon, sudedo jolma, sudedo bangso dihaholongi di Batak. Ido didok Apostel Paulus musetu huria nadong di Romi tuakan non Yahudi asamar hite hamunian anggiat sia-sian nang nasida musegani hinorhon niasini rohana tu hamui tarjou do ganok nasa jolma namangihutton Kristusi asa gabe patupahon asini rohana sian debata anggiat ganuk nasana diduru ni halak Kristen dapotan asini rohani debata asa dohot sia-sian nasida isarana dihitan waeng nagabe sahuria adong do tanggung jawab ta patupahon akan adinggan mabaritahon holong nasihat Tuhani asa nasa jolmana asing pe dohot gabe sia-sian ni debata unang ala berbeda agama hita dohot akadomat tanasing tadok nasida nabi nolok pon di debata unang ala tadok godangan do ganuk nasa ugamonyod di san tardok manasida gabe musuni debata daw ati daw tidak ada bangsa yang dimusuhi Tuhan dan adong alai sude bangso dijauh Tuhan asa gabe bangso
Sude marga di jauh Tuhan asa gabe upunana. Naing do sude paluaon ni debata. Ale bolo sangat taklaim sada bangso ala suadong di sina mangihutok Kristus tadok maina gabe alo di debata masa bencana alam misarana bapak atuk betong masa songoliak kana ruai diho ai soyak kuiho Tuhan Yesus dah langsung alana bolo tapai hut damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus hita bangsa Indonesia masa hamaolon nadidokna penjajahan parhatubanan 750 tahun 750 tahun masa penjajahan si hamulia tehorodo manang gabi maralo hita sahat tunuain tu buladda dang bangso na pinilik ni debata buladda dang bangso na pinilik ni debata Nipponi nang peholat tulu tau satonga na borata ni bain Nipponi dang bangso na pinilik Portugisi gabi halakido mamukka gabi roak ka bangso nasing gabi boto yak ka ganub nasa hamoraon ni bangso taon mersigulut suyak ka bangso songodi dohonot tadang ternyata tidak alai marhitehon ganuk nasa parhatubanani buka dalam tu Indonesia dalam skala internasional Laos Roma penginjilan Laos Roma parbarita nauli molotung peadong gerakan triji hati hai ate nadiguari glory gold gospel ima gerakan niakan arosya durwi nalaho patuduhon ganuk nasa aka kedikdayaanna nalaho mabuka ganuk nasa kuasona napatuduhon ganuk nasa bangso dia do nau gogo nau balga alenak hitehon hamaolon nata adopi gabe sahak barita nauli amangin ang nahinaholongan masa mamuse di bangso tahun 1990-an sahat 25 muse ahamai tadok majo Gestapo ate manang dia penasala di si mamereng isi mai alai ala di suara hon ganuk naso maragama takubon hamau dui syarat kapamareta naso marugamo takubon mai diidentifikasi mah molo na marugamo ibana na Kristen tu gereja na Muslim ibana tu masjid doho akanasi ujungna damang dainang membludak gereja dan siat termasuk di Tanah Batak termasuk di Tanah Karo hamaulud alai si patah hamauloni mabahek kita gabe manangihon majalo jalamangoloi alana gudang do alani kebebasan manang kemerdekaan gudang do halak gabe patu pahon paralowan balik sana masate alani dihita nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus na mangihut na pinangidona marhite-hite turpukon saluhuk bangso makamulateho asini rohani di batang asini rohani di batado nama milit ganuk nasa partugi di bangsota nama milik ganuk nasa pahlawan kemerdekaan pahlawan pra kemerdekaan dohok pahlawan pembangunan di tonga-tonga di bangsot tahun meragam bahenon ni debata dalanda hahomion ni debatado na pinatupana jalana masa di tonga-tonga di bangsota unang tadok na hulumi manotok kulum unang tadok holat di bagasan sodangido dapota pasu-pasu manang di bagasan katiuron niari dao di bagasan na tenang-tenak kita dan na tadok mai majako pasu-pasu alai di bagasan ganuk na sahamaolon dau pasu-pasu di debata dan somodi
Masa songon natajahan waing edeni par pesalmeni nak kaning nab di pesalmen onok pulu pitui takas majide honaside dei marhite-hite alat musik sipil tihon di honasida namar ningok bangsoi di hamonangan napi naruar ni di batasian parhatubanan tadok mayalani bisuk ni si Musa, tadok mayalani hamalon ni si Harun manang si Aaron, tadok may hamaloon hagugoon ni bangso Israel daw dabuat tu bangsota, tadok may alani hamaloon ni partugi di tonga-tonga di bangsota, alani hamaloon ni si Soekarno do si Muhammad Hatta manang si Budi Utomo, tadok may alani guguna sila sa luhut na daw alay alania hamanginan dibaga setuhani dipangidu samargugu merseda diparbisuhi Tuhani aka pahlawatai dileho Tuhani pangatusio tunasida mereka menduga monakan dakolan Kristen rupani daong dakola Kristen alana bangso nasing pe termasuk bangso Asyur boydo pakeon ni debata palua hon Israel dipakai debata do ganuk nasa Portugis bolada Nippon dinalaho pasahaton ganuk nasa pangatusio dihita laos dipakai muse akadongat tasa bangso dinalaho berjuang molo holas tasa halak dona berjuangi manang holan sada-sada marga, sada-sada suku, sada-sada inganan, sada-sada daerah dan margugui alai alani hasadau napi natupa marhite bisuk ni debatama tupa ganup nasa akan nauli doh dadingka sarupa do damang dainang nahina holongan dang alani gogo ni jolma manua suasuanan isarana manua neme sadi hari mah hita hea batubuh neme daong tidak pernah manusia menciptakan tumbuhan itu agar tumbuh alena iboto jolma holan manua do bodina dong holan manua do mulai suku dia memuda neme dan iboto jolma alena pasti set Tuhan itu tanpa tu pa jolma manua neme ati alai ditahanom ma buni naon marhite-hite panamian tubuh nabi na tubuh ni Tuhani molo daong inda Tuhani sautaro tubui dana dong ati nuain kemajuan na luar biasa ati kemajuan na luar biasa secara teknologi pe dipatupa do asa mangibangi adong sada bangso mabain mata nyari nabe daong olah kalak batak dua dong bunanyari ate bunanyari besar aduh sui ciptahu pengarok kian ate alai bolo jol manasik sibuk dong abai ini nuai alaniaha unang-unang gede kesombongan alai daumai alai dapat tubuhon ganuk nasa aka hamajuan di teknologi hamajuan di parbinotoan ate sian najulu ngasahat ganuk nasa jol matubulan kita sahat tu dia muai alani damang dainang nahina holongan dang adong sada bangso nahina sungguhun di depata alai sada-sada oknum boy si parau 10 tulah di bahed debata marhiti si Musa dohot si Aaron sau mai dang nasuguru hana tu Mesir daw ay Tuhani do nama bain bangso na itu Mesir asa dia jari na ipalowas dui asa diajar na pinalowas ni debata do tuhita gadup na sahamaulo ni Muse asa dalan na mangajari ay memang hacik do marsiaja dang na murah-murah hacik do na berusaha dang na murah-murah alay taingot binahen ni hana haciti godang do halak margugu godang do halak na songonido na buy makamulatehon gadup na sa pasu-pasu ganup nasa Asia sini rohani debata mau lihat di Tuhan amanginan luar biasa pidato nih ketua MPR
molo tatangihon dari tanggal 10 nomiat. Luar biasa pidato ni presiden tak na tatangihon di tanggal 10 nomi. Ahama di pasahat. Piga-piga gerakan nuai tarida tu dia Indonesia. Kofadis Indonesia ngatak kasbe. Tu dia dolakan Indonesia menyongsong 2030, menyongsong 2045 Indonesia emas. Laka-laka anu nggak dibayan. Tinggal songod dia nama norus sonon. Songod dia kita mendukungon. Songod dia kita gadi parsidoho di simak kalason. Unang doan non bang sota marlas niroha. Hape hita marmoho niroha te. Palasu sotung songoni. Ate. Manang bang sota marlas niroha. Gabe hita marsugu niroha. Dan si bayno songoni. Alay na pasti bolo bang sota marlas niroha. Nahita dodoho marlas niroha. Asa menyongsong 2030. Bonus demografi. Ganup nasa tenaga aka nabui mangula di tonga-tonga di bangsot tahun gudang aka tenaga na baru orang-orang muda 60% lebih banyak orang-orang muda bonus demografi napa tuduhon ganup nasa hamajuon di bangsot tamuse manopot tahun 2045 Indonesia mas 5 terbesar di dunia. Si hamula teh honoton duit. Kekuatan politik, kekuatan pangan dibangi manian doho kekuatan di teknologi mana kemajuan di teknologi alai na rekod kekuatan di partodion haguguun di ganuk nasahita mardebata ido sila na parjulu ketuhanan yang maha esa ido na parjulu sehari. Molo Soekarno marpidato di sidang PBB hadido believe in God. Ate porsea di bagasa Tuhan ido dido. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus. Songon na pinasahat ni debata tu si Abraham. Dang bangso Israel Yahudi secara nation na dihatai debata di sini. Alai bangso ni debata na porsea tu debata marhiti Kristus Yesus na dapotan panubusion na dapotan hanguduan saliling-lilinga ido nasahat pasu-pasu ahamadido kubahe peho gabe bangso na bolon jala pasu-pasu ku baho jala pabalgao ku guarmu asa gabe pasu-pasu ho jala pasu-pasu ku akan nama masu-masu ho jala torwoku akan nama burai ho jala dapotan pasu-pasu marhite ho saluhut akka bangso di tanoon didok musim disada musa duplono maya obat jala dapotan pasu-pasu sogut saluhut bangso ni tanoon marhite-hite pinoparmi tahamula tehon ma asini roha pasu-pasu ni debata alasia debata do galuk nasa pasu-pasui bohahi tamak kahanguluho pasu-pasui tatiru akka pahlawat tanah parjului tatiru galuk nasa kapanurirang namanguluhon bangso di debata dihanguluhon nasida pasu-pasu ni debata luhutna ganuk nasa nasida